Adom TV Premtobre Kasee na guso hwe no mesremoni die mu a me nsan kwakire biem na ye ban fie num no a enne pharmacy shop bi ama na drama wa free mu no ye ne Ora Benjamin Kwatin Asante regional manager ma pharmacy council enim komo o driving tin na ya na line mu ayesa Ora Kwatin ye da sepa ne mrani adaje a wanya ma ye mo ha edo ba Adom TV Premtobre Kasee so ye da sepa pa na asabno motene say Premtobre nana ni na yenya trata free the regional health directorate Ashanti region. So mo anya trata be free Kwabri municipal health directorate. Awo ni ma bi esi wo pharmacy FN live dream last year. That's August 5, 2022. Abra abofra bi na krama aka no onene na wofo ko pharmacy ho so mo koja yare. So mo koye no atese hwehwemu pharmacies bi ani ho nipa na ho no ono ayusu na adwene no yes sadia obewo 8 years injection no pay antibiotics no de ahohye duru kan ho no pay immune booster vitamin C siro kan now when you say krama ka obi there was a need for a follow up but omoma rehemu se no na intervention na waye no omu hia so omutu na ma obi abie so omo so jina se mni di omo ko fie omo anhwe any further intervention bia just after about 1 month and 3 days na abofra free ti ekodan Kwabri municipal health directorate ti omo tro plata na the regional directorate no 26 June 2023 ti yenso yensa kan ye ne ya trans ye tu ho na mo ye ko ya ye ko hu ye na confirm bia wala enti na ene modwuma no sai na mamra na ka edefa ho obibie pharmacy no ahwan na wose wo ho we no na pharmacist bia ni wonti no ye be frɛ ne se wo ye hwan ya na me yare sa na me kwa die na mehu sampa we wo ye pharmacist enti de wo ka kire me ana o se edro no de ma me no ye papa regulations no to say wo modwuma ne mu pacho ye recognize 3 categories of staff se ko pharmacy mu a you pharmacist no you pharmacy technician and you medicine counter assistant but anytime a pharmacy in mremu no pharmacy ye no to be a registered pharmacist on the premises tina che se hono sinto biaba tu nipa ni tu anamo no wan fresh pharmacist no ni okra wan fresh na angina dwene ana so we treatment no di authorization bi an kan tenzo ntu sa anamo and na three pharmacy hono ye nye do bia ye better ne ho na che se watumra kasi